Film hung kipat na hin gari truck khat hung kimu masapen in ahi. Hiche gari chu ana kham un phatecha sanitize ana bol tauvin ahi. Driver pan jong ipi dinga sanitize nabol u ham, lampi laitah a, tulai tah a tile, khat teni jong chun tulai COVID-19 hat nahet lou ham, sanitize hoitah a kibol ngai je tin asol lhon tan ahi. Driver pan jong ipi phachom dem hiche sanitize kibol ati a, agel laitah chun aphone ahung ging in aga lah ding tile, agari chun sakhi khat hi ahin tat khan, aman jong aga vet le athi hita khu tin adalha tan ahi. Hinlah hiche sakhi chu thilouvin ahung dingdoh kit in, amit ho jong chu ajat chom tan ahi. Hiche a hin Seok kiti pasal khat jong aumin, ama hi aji toh kikhen lhon ahitan ahi. Seok hin chanu khat jong aneijin, achanu min chu Sujen akitin ahi. Seok hi stock marketing a manager khat ahi jeh in, achanu jong dei bangin akivet thei pon ahi. Hinlah Sujen chun, "Hepa, kanu toh nei kimuto sah in," ati. Hiche nikho hi achanu Sujen birthday ahi jeh in, birthday gift a dingin thil khat ahin chohpeh tan ahi. Ahin hiche athil choh chu a birthday masa a athil choh chu toh ana kitoh khan, hijeh chun apa chun achanu koma chun, "Nei ngaidam in, tua kit tengle thil chom kahin chohpeh ding ahitai," ati. Achanu in jong, "Hepa, kanu toh nei kimuto sah in," ati ti jeng phat chun, apan jong, "Henge, nakimuto sah lhon nange," atin, anu kom langa ding chun ahin pui tan ahi. Seok jong chun achanu Sujen chu Busan jon ding train khat ahin hung tou tan ahi. Hiche a hin college student ho basketball kichem dingin ahung uvin ahi. Amaho lah a hin nungah hoitah khat Jenny kiti aumin ahi. Jenny hitoh Junggu hi ana kidei lhonin ahi. Hiche train sunga hin Sangga le Jungni kiti jicha khat jong hi ana tou lhonin ahi. Train hung kipat ding kon chakhat hin numei khat hin nasatah a kitongkha khat hi ahung vahlut in, ama jong achamo val behseh phat chun alum den tan ahi. Hiche chu train sunga numei assistant khat hin amu phat in doctor ho aga kou tan ahi. Setna doctor ho akou a aboi chei choi laitah chun hiche nu chu ahung dingdoh kit in, assistant nu chu akipohsah in apet pan tan ahi. Hitia ahin pe chu mi jousen ahin mu tauvin, ahung kicha pan tauvin ahi. Itia amu khah lou, amu jeh uva chun amaho jong alungdong val behseh un ajam gam tauvin ahi. Assistant nu jong chu zombie ahung kisoh in, asunga tou pasal ho jong chu amani chu akithu lhonin ahin pet lhon tan ahi. Assistant pasal khat chun mi jouse jam dingin thu ahin pe tan ahi. Mun chom langa tou hon jong news in zombie thu chu flash a apeh u chu ana veuvin, amaho jong alung u adong lheh tan ahi. Mi jouse hitia ahin pe pe uva, zombie ahung kiso gam phat uva chun, Seok chun achanu Sujen chu akipoh in, mi lah lang chu kihinso dingin ahin delpi tan ahi. Hinlah zombie ho chun mi lah lang chu ahin del tauvin ahi. Hiche jeh chun asunga tou ho chun aina glass chu paper in ahuh uvin, amaho jong tija tah in mun khat na chun akise cheh chuh jeng tauvin ahi. Train a captain pa chun train hi aban station a jong kinga lou ding ahi ati phat in, ama ama touna chen atou tauvin ahi. Seok chun anu phone aga bol a ahile, akihou pet laitah lhonin zombie hon anu chu ahin pet tan ahi. Aban station alhun uva hin jong zombie ho atam val behseh jeh chun hiche train chu kinga louvin ache pai pai tan ahi. Zombie ho chu thoh jou hita lou jeh in sepai ho jong anung chon gam tauve tin news a chun aphong tauvin ahi. Train a captain pa chun train chu Darjeeling a kinga dingin ahin sei tan ahi. Hiche thu ajah phat chun Seok jong chun aloi ho aga kol in, hiche station a pat a chu nanghon neihung pui u angai e tin aloi ho chu aga kihoutoh chetpi tan, phone chu athat tan ahi. Vangphat umtah in hiche train station chu ahung lhung tauvin, hiche train station a chun koimacha jong ana umpon, athip chet jeng tan ahi. Amaho jong train a pat a chun ahung kum un, ache achena diu cheh chu ahin kijot tauvin ahi. Seok chun achanu Sujen chu ahin kipuijin, aloi agol ho toh akihounau lang chu ahin jon tauvin ahi. Khat langa ho jong ahung kum suh leh, hoilah a koima umlou malah a chun zombie tamtah ana um un, ahung tauvin, mihem ho chu ahin del un, ahin pet tauvin ahi. Seok chun achanu Sujen koma chun, touvin, ken kaloi ho ga kol ta dinge atin, phone chu aga kol a, aloi ho aga hou ding ati laitah chun, amasang langa pat chun zombie ho chu ahung lut pan tauvin ahi. Ama jong ahung le jam tan ahi. Hichea chun Jungni in achanu Sujen chu akajin ajampi tan ahi. Student ho jong chun mi ho chu aban kou lut lut un kot chu akha un, train sung langa chun ajam tauvin ahi. Hinla zombie ho chun kot chu ahin phukeh kit tauvin ahi. Hiche ajamnauva pat hin train sunga chun achom chom in ahung toukha pan tauvin ahi. Hichea hin Senga chu ajinu Jungni in phone ahin bol in, keiho lang jong aboi lheh e, nangma kithopina kangaicha e, tin ahin seitan ahi. Hijeh chun Senga in ajinu Jungni koma chun, hoimacha in ana potdoh hih in, ana umthim behbeh in, keiho kahung diu ahi, tin phone a chun aga seipeh in, agolpa chutoh zombie ho chu ahin khen pan lhon tan ahi. Vangphat umtah in train chun lei kivina noi ahin pha tan ahi. Hiche a chun amahon zombie ho chun muthima mi amu theilou u ahet phat in Jungni teho umna lang chu ajon gangchel tauvin ahi. Hinlah train chun leiko kivina chu ahin khel kit tan, boina meipi chu ahung kipan kit tan, zombie ho chun mihem ho chu ahin del pan kit tauvin ahi. Hiche a chun Junggu kitipa chun adongmanu Jenny chu aga kol tan, aban le le a chu um ahin, hinlah ahoulouna dingin train a assistant khat in Jenny kam chu asippeh tan ahi. Amahon jong akihinsona diuvin aban chu ache teitei na diuvin kot chu iti akiu vangun ahonpeh pouvin, hijeh chun amahon kot chu ajepse tauvin ahi. Senga in jong ajinu Jungni koma chun jamlo jin atipeh tan ahi. Seok jong chun Senga koma chun, golpa nang jong che tan, atile Senga chu anompon ajinu joh chu jam dingin asol tan ahi. Hiche pet laitah chun zombie ho atam val jeh u chun kot chu ahin phukeh un, Senga le Seok chutoh ahung kidel tauvin ahi. Abana hin tehse khat hi ankote ape amu phat in ama jong chu zombie ho lah a chun aga kipesah tan ahi. Seok jong chu hiche lai sung chu ahung lut phat in captain pa chu alol in aman in, ipi dinga kot nahon lou ham, ati tan ahi. Hiche a chun captain pan seidih hetlou phat in, hiche ho jong hi zombie in apekha u, zombie kisuh gu ahitauve. Hiche laiya pat a hi inodoh lou uva ahile eiho sese jong zombie isugam diu ahitai, ati phat un, hiche a pat chun Seok teho chu ahin nodoh tauvin ahi. Mun khat a hin train a assistant khat le captain khat hi akihou lhon in, iti diu hitam, ati lhon tan ahi. Hiche pet laitah hin train tol a captain khat pa chun mipi ho koma chun, aban hi lampi aum tapoi, hiche lai muna hi kangah ding ahitai, tin mipi ho chu ahin hetsah tan ahi. Amasang chu boina meipi bangin mei ana kan, train ho hilai chun ana kikham gam tan ahi. Hiche ho chu asunga tou mipi ho chu ahin seipeh kit tan ahi. Train tolpan hitia ahin sei a, train station khat na ahin ngah phat chun mi asunga tou ho chu ol ol in ahung kumlhauvin, ama ama jotna ding mun ahin kihol un, ahin jon cheh tauvin ahi. Hinlah atounau train sunga chun zombie ho chu abei deh pon ahi. Amasang langa pat in train khat meikong lelu khat in atounau train chu ahin jon jang pet in atat tan ahi. Hichea chun zombie tamtah le mihem tah phabep jong athiuvin ahi. Hibang boi laitah a dongma teni Junggu le Jenny jong chun kihinso ding ngaitonan train daba khat na chun alut lhon tan ahi. Hichea chun train a captain khat pa chun Jenny chu apam langa apailhan, Jenny dongma pa chun train captain pa chu avoh in Jenny chu agavet le Jenny vang chu vangset umtah in hiche lai muna chun ana thi tan ahi. Mun chom langa Seok te ho jong chu ana dam nalai uvin ahi. Train driver captain khat pa chun adat lele le captain khat pa chu ahin mun, zombie khat in ahin del jeh chun aman jong agahuhdoh agot le captain pa chun train driver pa chu zombie pa koma chun alehlut in ama ajam mang tan ahi. Khat langa Seok te ho chu zombie hon ahin bokhum kit phat uvin, aloi khat pa chun zombie ho chu anangin Seok te ho chu ahin jamsah tan ahi. Hinlah apolanga chun zombie tamtah ana um kit uvin, Seok te ho chu ahin del un train a chun akikhai tauvin ahi. Hiche phat chun Seok chun zombie ho khut chu akengin alho alho in atuhnau khut ho chu aban lho lhah tan ahi. Seok te ho chun tuvang ihing tauve tia aga sei leu, train a captain khat pa chu mun khat na pat in mitpol deh adun ahung vahdoh kit tan ahi. Seok in jong achanu le Jungni koma chun kikhin lhon in atin, ama le captain pa chu akidel lhon tan. Hichea chun Seok chun captain pa chu train a pat in alehlha tan ahi. Ama jong akilehlha deh chet in ahung kikhaidoh le, hiche captain pa chun Seok khut chu ana pet kha tan ahi. Hiche jeh chun Seok in Jungni koma chun, lungset tah in kachanu hi anu toh ana kimuto sah teitei jin atin, achanu koma chun, boi nei ngaidam in atin, kilhalel tah in ahung kilhadoh lhon in, apolanga Seok jong hakan akap in, zombie akiso phat in train a pat in akilehlhan, ama jong athi tan ahi. Train jong ahung kingan, hiche a chun Jungni le Sujen chu ahung kum lhon in sepai ho kom lang chu ahin jon lhon tan ahi. Sepai hon jong mi hung ahet phat u chun aga vet leu, mihem ham ole zombie ham tin aga ve chen un, hinlah amani jong mihem tah zombie ahilou ahet phat uvin, sepai hon amani chu aga puidoh tauvin ahi. Train to Busan Zombie Movie explain akichai tai, kakipah e.